Сэргэх сэрдэ күн өрүү бучааска эйгэ доруобуйаҕын аллахтаһарыта үлэтин саҕалыыр үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит. Кырачаан киһини күн сирин көрдөрүү бу хас биирдии дьахтарга улахан суолталаах, бары өттүнэн харыстабыллаах сыһыаны эрэйэр кэрэ кэм. Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтэ биллэрбитинэн, бу нэдиэлэ ийэ буоларга эппиэтинэстээх сыһыан нэдиэлэтэ. Кэмигэр специалистарга көрдөрүү, быраастар рекомендацияларын тутуһуу, чөл чэгиэн олох бу барыта доруобай оҕо төрүүрүгэр дьоһун хардыылар. Оҕону былааннааччы күн бүгүн туохтан саҕалыан сөбүй? Репродуктивнай доруобуйа диспансеризациятыттан. Маныаха сурутуу госуслуги портал уонна доруобуйа харыстабылын биир кэлим 122 нүөмэрин нөҥүө оҥоһуллар. Доруобай төрөппүт, доруобай оҕо, дьоллоох дьиэ кэргэн буоларын өрүү өйдүү сылдьаҕыҥ. Бүгүн биһиэхэ республика биир бөдөҥ перинатальнай киинин акушер-гинеколог бырааһа уонна дьиэ кэргэн репродукция киинин клиническэй психолога ийэ буолан баҕарааччыларга бэйэлэрин сыаналаах сүбэлэрин биэриэхтэрэ, онон болҕойон истээриҥ, олус туһалаах иһитиннэриилэр баар буолуохтара. Саха сиригэр бырааска сырытуу билигин Макс мессенджерга бот нөҥүө буолар. Бу туһунан доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин пресс-службата иһитиннэрэр. Боту үлэлэтэргэ хас да судургу дьайыылары оҥоруохха наада. Бырааска электроннай сурутууну тутта үөрэннэххэ олус судургу. Бу туһунан сиһилии истиэхпит. Өй-мэйии эт-сиин дьарыктарыгар аҕам саастааҕы ханна сурутуохха сөбүй? Биэриибит бүтэһик түһүмэҕэр уһун, көхтөөх аҕам саас өйөбүллэрэ, чаҕылхай холобурдара, Долго жить когнитивнай доруобуйа студиятын специалиһа уонна ЛФК бырааһа, Саха Республикатын ытык кырдьаҕаһа Федот Павлович Максимов бэйэтин туһалаах сүбэлэрин эмиэ сэһэргэхтэрэ. Устудьуом нөмерин санатабын 8914 279 22 62 суруйан кэлээрин кэтэһэбит. Бүгүҥҥү студиям бастакы ыалдьытын билиһиннэрэбин. Мария Петровна Прохорова, Өрөспүүбүлүкэтээҕи клиническэй балыыһа перинатальнай киинин дьахтар консультациятын иккис категориялаах акушер-гинеколог бырааһа, ийэлэргэ онлайн-оскуола төрүттээччитэ. Үтүө күнүнэн, Мария Петровна. Дьэ бу ийэ буоларга эппиэтинэстээх сыһыан нэдиэлэтэ биллэрилиннэ. Онуттан бу эн акушер-гинеколог быраас, онлайн-школа төрүттээччитэ буоларыҥ быһыытынан, дьэ бу ийэ буоларга туохтан, хайдах саҕалыылларын өрүү сүбэлиигиний? Ону үллэһин эрэ баҕаласын. Наһаа үчүгэй вопрос буолла, өссө төгүл күннэн. Мин саныахпар эппиэтинэстээх сыһыан диэн ийэ буолууга, аҕа буолууга эмиэ киллэриэххэ наада дии. Икки өттүттэн нууччалыы эттэххэ осознаннай уонна эрдэттэн бэлэмнэнэн буолуохтаах эбит. Ол аата биһиги онно бу хардыылары киллэрэбит. Бастакытынан былаана былааннааһын буолар, ол аата планирование беременности. Икки өттүттэн, онтон биһиги ыйан-кэрдэн биэриибит буолар, ол аата быраас өттүттэн ведение беременности буолар, уонна үһүспүт хаамай үлэбит түмүгэ көстөрө бу дьахтар уонна төрүүр дьахтар диэххэ уонна оҕото доруобай буолан төрүүллэригэр биһи үлэлиэхтээхпит. Онтон ньымаларыгар киирдэххинэ буоллаҕына, биһи бастакытынан предгравидарная подготовка к беременности диэн киллэрэбит. Ол аата били эрдэттэн бэлэмнэниибит дьэ киирэр онно. Ону холобура бу дьиэ кэргэн эрдэттэн былааннанан эр киһи, дьахтар диспансеризация тэппиккит курдук кэмиттэн кэмигэр көрдөрөн ааһыахтаах. Онтон холобура ол диспансеризацияны ааспытын кэнниттэн Былаанныыр буоллахтарына, бэйэлэрэ кэрэ аҥаар буоллаҕына акушер-гинеколог быраастарга, онтон эр киһи буоллаҕына терапевтан хаалаан дьэ көрдөрүнэн барыахтаах. Онно дьоммут биһиги буоллаҕына анализтары туттарабыт, хроническай ыарыыларбытын билэбит, ону сыаналаан көрөбүт, факторы риска диэн ааҕаллар быраастар уонна дьэ ол ыарыыларбытын эмтэнэн, бэлэмнэнэн саҕалаан барабыт. Аһа, онтон буллаҕына иккискэ буллаҕына туох диэн киллэриэхпин баҕарабын. Чөл олоҕу тутуһуу. Чөл олоҕу тутуһууга аҥардас ити куһаҕан дьаллыктартан аккаастаныы эрэ буолбакка, татабахтааһын, арыгы иһээһин онно эмиэ киирэн сылдьар буоллаҕа дии. Ол эбии, онно эбии өссө биһиги сөпкө аһааһын ас сиэхтээхпит, битэмииннээх, минераллаах, иҥэмтэлээх аһы төрүт аспытын аһыахтаахпыт диэн болҕомто ууруохпун баҕарабын. Аһа, уонна үһүспүтүгэр буоллаҕына ити физическай нагрузкаларбыт, то боростуой хаатар хаамыы киирэр онно, сарсыардааҥҥы зарядка, режими тутуһуу, ол аата били кэмигэр туран, кэмигэр аһаан, киэһэ кэмигэр сытан, ити иһин биир кыракый хардыылартан биһиги бу оҕо кэлэригэр бэлэмнэнэн саҕалыахтаахпыт. Онтон предгравидарнай бэлэмнэнии кэмниттэн биһиги буллааны хайаан даҕаны уже били оҕо баар буоларын билэр буоллахпыт дии. Ол иһин учетка тура барыахтаах. Эрдэ төһөнөн эрдэ да оччонон үчүгэй диэн буолар. Тоҕо биһи ону бу болҕомто уурабытый диэн да. 12 неделябытыгар скрининговай УЗИ ааһыахтаах. Оҕо онно буллаҕына биһи оҕо сайдыытын, оҕо хайдах сайдан иһэрин отто көрөн иһэр буоллахпыт дии. Ол кэнниттэн, УЗИ кэнниттэн кини хаан туттарыахтаах хромосомнай ыарыыларга. Онтукабыт былаана били этабынан баран иһэр бастакы скрининг 12 нэдиэлэтигэр буолар, иккис скрининговай УЗИбит 18 нэдиэлэтигэр буолар, уонна үһүс скрининговай УЗИбыт диагностикабыт 30 нэдиэлэтигэр буолар. Аха, онтон буллаҕына чэти диагностика түтүн хайаан бүтэрдибит. Аны буллаҕына дьиэ кэргэҥҥэ психологическай өттүтүн эмиэ этиэхпин баҕарабын. Холобура, оҕо диэн бу улахан нуччалыы ответственность буоллаҕа дии. Ол иһин туох баар өттүтүн барытын көрүөхтээхпит. Психологическай да өттүтүн, дьиэ кэргэн били сыһыанын, кэргэнэ кини хайдах поддержкалыырын, материальнай да өттүтүн ылан көрүөхтээхпит билиҥҥи үйэҕэ. Оруоллаах. Ол иһин оттон оннук улахан ити үс тугу эттим дии эппиэтинэстээх сыһыан итиннэ киирэр. Ону таһынан билигин үйэ хайдан турарын кэминэн куйаар ситими хайдыбытын түмүгүнэн арааһынай форумнар бааллар, группалар бааллар, ити ийэлэр били мартята, апрелята диэн группалаахтар дии. Ол сүбэлэринэн наһаа туһаммакка быраастарга кэмиттэн кэмигэр приемҥа сылдьан анализ туттаран ити эппит скрининговай УЗИларбытын ааһан бараллара ордук уонна оттон билигин ити БАД темата, витаминнар темалара мин наһаа элбэх эп ону били туох даҕаны быраас ананыыта суох бэйэтэ испэтэ ордук. Оннук. Олус үчүгэй сүбэлэр буоллулар. Мария Петровна, онтон ти онлайн школаҕа төһө ийэ уонна ийэ буолун баҕарааччы баарый да? Ити онлайн школабыт буоллаҕына предысторията диэххэ да кэпсиэххэ 2021 сыллаахха буоллаҕына эдэр специалистэр медицина үлэһиттэрэ конкурсугар кыттан турардаахпын. Оскуола айан таһаарарбыт буоллаҕа дии. Онно кыайбыппыт проекпытынан. Онно бу сыл буолан баран офлайн школа арыйбыппыт бастаан. Онно буллаҕына бу дьэ дьиэ кэргэн эбэтэр бу төрүүр түөчэни кытта партнера кэлэр экскурсия ааһаллар, практическай чааһын көрөллөр, теоретическай чааһын били быраастар бэйэлэрэ көрсөннөр үөрэтэллэр буллаҕа дии. Родильнай блогу киирэн көрөллөр, ороннорун, фитболларын, дьэ ханна төрүөхтээхтэрин барытын көрдөрөр психолог үлэлиир, социальный фонд России үлэлиир, спикердэрбит элбэхтэр. Онтон эмискэ токуйдаатым, бу бэйэм оҕоломмутум иккитинчи хүрбэтиэ сыллаахха, ону эмиэ оннук били форумнарга, группалардаах этибит, ийэлэр кэннэрэ. Ону били ыраах оройуоннарга маннык уоҕа куһаҕан баҕайы диэн били этии киллэрдилэр арай. Ону дьэ токкуйдаатыбыт, кырдьык даҕаны били сорох оройуоннарга биһи республикабыт ыраах киэҥ буоллаҕа. Олус киэҥ. Аны гинеколог быраастар сорох оройуоннарга тиийбэттэр. Ону оттон токкуйдаан бараммыт онлайн школа диэн аһаргаһаныммыт. Бастакы потокпутугар бу үс поток ааста, бастакы потокпутугар 30 дьахтар баар буоллаҕына, иккис потокпутугар 80 ийэ баар буоллаҕына, бу бүтэһик үһүс потокпутугар бу тохсунньуга 291, уопсайа 413 буолар буоллаҕа дии. Ийэ буолаары сылдьар. Хоту оройуоннар эмиэ бааллар. Хоту оройуоннар бааллар. Анабартан бааллар, Ленскэйтэн, Мирнэйтэн, Амматтан то чугас оройуоннарыттан иһин биир бааллар, куораттарбыт эмиэ бааллар. Күндү көрөөччүлэрбит, бу күөх экраҥҥа көстөр онлайн оскуола нүөмэрэ көстөр. Онно дьэ хурутаҥҥыт, эһиги ийэ буолан баҕарааччылар кыттыһыаххытын сөп диэн ыҥырабыт. Мария Петровна, уонаттан бу Ордук эн кэтээн көрөргүнэн ханнык дьэ сүбэлэргэ, көмөлөргө наадыйаллар эбитий? Ханнык специалистарга? школабытыгар да. Аха, онлайн школабытыгар оттон ити буоларын курдук били элбэхтэ көстөр. Билиҥҥи статистиканан даҕаны бу быраастар үлэбитинэн да көрөрбүтүнэн анемия, гестационнай сахарный диабет ыарыыларынан сүбэ ылаары кэлэллэр. Һэп бу сөпкө хайдах аһыыбыт, анемиялаах буллахпытына хайдах эмтэниэхтээхпит диэн тете ыарыыларга болҕомто уурабыт. Онно буллаҕына иһин биир этэбит. Холобура, таһыттан сылдьан эрэ поликлиникаҕа эмп иһэн Кыайан таххыбат буоллаҕына дии, бу железо, ферритин диэннэр бааллар, тэттиктэр. Ол таххыбат буоллаҕына биһиги бир кэмиттэн кэмигэр балыһаа кэлэрин эмтиэхтээхпит, ону эһи билиэхтээххит диэн кэпсиибит. Ийэлэргэ буоллаҕына, ийэ буолбуттар эмиэ үөрэтэбит, консультант по грудному вскармливанию бар. Биһиэхэ кини була техникатын көрдөрөр, хайдах оҕону эмтэрэргэ, били ыалдьыбат буоларын кынаайгын диэн барытын көрдөрөр. Уонна буллаҕына өссө били послеродовое восстановление диэн төрөөбүтүн кэннэ хайдах били формабытыгар кэлэбитий диэн дьаннык вопростар наһаа элбэхтэр. Уонна оттон бу именно балыыһаҕа киирдэххэ буллаҕына төрүүр-ууһуур били ньымабыт, бэйэбит төрүүбүт, хайдах төрүүбүт, кесарев сечение диэн хайдах оҥоһуллуохтааҕын медицинаттан уопсайынан ыраах киһиэхэ ыарахан буллаҕа дии. Уонна бастакытын ийэ буолар киһиэхэ олус ыарахан. Билбэттэр, аны аһаа те занятиеларбытыгар, дьарыктарбытыгар биһи олох боростуойдук, судургутук, оннук улахан медицинскэй терминнэр туттубакка бары өйдүүллэрин кэннэ кэпсии сатыыбыт. Олох били арыллыр эбиккит чыччаҕына. Аһаа арыллыбыт. Оҕоломмуттарын да кэнниттэн. Оҕоломмуттарын да кэнниттэн эмиэ бу киирэннэр консультант бүтэһик бэһис занятиебытыгар киирэн, дьарыкпытыгар киирэн кэпсиир. Сорохтор онно ол төрөөн тар буолаллар булаа дии. Онтон ити профилактика абортов тула кэпсэттэххэ. Та аборт диэн уопсайынан улахан медицинское вмешательствоҕа киирэр процедура буллаҕа дии. Ону дьахтар тас өттүттэн эрэ буолбакка ис туругар эмиэ наһаа күүскэ охсор. Ону таһынан биһиэхэ осложнениелар бөҕө буолаллар. Холобура буллаҕына бу оҕолонуон баҕалаахтар кыайан оҕоломмот буолаллар, хааннырыахтарын сөп, инфекционно-воспалительнай ыарыылар буолуохтарын сөп. Кэлин даҕаны то бу былаанныылларыгар ыарахан буолар буоллаҕа дии. Оттон оны эмоциональнай өттүтүн эмиэ умнубаппыт. Онно биһиттэн туох үлэ ыытар диир буоллахытына, оттон бу социально уязвимый өттүбүт населениебыт өттүтүгэр үлэлии сатыыбыт. Ол аата онно киирэллэр оскуола оҕолоро, подростоктарга. Билигин онно оскуолаларга баран лекция ааҕабыт, хроническай ыарыылаах дьахталларбытын кытта эмиэ үлэлиибит, били ыарыыларын эмтээн диэн буолар. Онно харыстаныы темата дьэ. Харыстаныыны бу холобура онлайн оскуолабытыгар эмиэ кэпсиибит. Холобура төрөөн баран бүтэрэн кээспэппит. Хайаан даҕаны харыстаныахтаахпыт. Холобура ол харыстаныыга киирэллэр комбинированный оральный контрацептивтар, гормональнай таблеткалар, барьерный метапит, импланнар киирдилэр. Билигин хаҥа бу үйэҕэ биһиэхэ уонна томдерматичнай системаларбыт эмиэ барыта бааллар. Ону барытын оттон систематизированно тэппитим курдук нууччалыы барытын тэҥҥэ үлэлээн таһаарар буллахпыт дии. Мария Петровна, оны дьэ өттө бүтэһиккэ өссө биирдэ көрөөччүлэрбитигэр чиҥэтэн, дьэ бу ийэ буоларга эппиэтинэстээх сыһыаны дэлэтигэр анаан, бэйэн специалист быһыытынан сүбэҕин чиҥэтэн этэрэ. Тон күндү кэрэ аҥардары кэлэн иһэр бу сааскы бырааһынньыгынан ититик эҕэрдэлиибин. Онно бэйэм быраас буоларым быһыытынан эһиэхэ тиэмэтэ бэйэҕит доруобуйаҕытын харыстыы сылдьын, доруобуйаҕыт туһугар кыһаллын. Бу нэдиэлэнэн сибээстээн элбэх мероприятиелар буола тураллар, онно кыттыаххытын сөп, дьаарбаҥкалар буола тураллар, доруобуйа киэннэр, онно баран бэйэҕит бу репродуктивнай доруобуйаҕытын көрдөрүөххүтүн сөп. Уонна то биһи оскуолабыт эмиэ үлэтэ хаҕаланар. Бу кулун тутар биэс күнүттэн ийэ буолаара сылдьар кыргыттары ыҥырабыт. Бастакы дьарыкпыт буолар. Онно кэлэҥҥит элбэх интэриэһинэй боппуруостары ыйыталаһыаххытын сөп. Спикердар, быраастар бары баарбыт, неонатологтар, гинекологтар, психологтар бааллар. Онно баһаалыста кэлэҥҥит үөрэнин диэн баҕарабын. Онуттан барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, чэгиэн буолууну баҕарабын. Мария Петровна бүгүн кэлэн биһиэхэ сэһэргээбиккэр бу онлайн оскуола олус туһалаах иһитиннэрилэрин сырдаппыккар махтанабыт. Үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсөххө диэри. Махтал. Махтал. Мы много работаем и в суете забываем о здоровье, но иногда приходят мысли. Надо проверить свое здоровье. Где, когда успеть? Для этого есть решение – диспансеризация. Диспансеризация позволит выявить на ранней стадии онкологические заболевания, вовремя взять под контроль болезни сердца, сахарный диабет. Пройти диспансеризацию может каждый по месту прикрепления, бесплатно. На время диспансеризации работник имеет право на освобождение от работы на один день. Забота о своем здоровье – это своевременная диспансеризация. Подробности на сайте portal.mzsaha.ru в разделе «Будь здоров». Эйгэ доруобуйа таһаарыта салҕанар. Дьиэ кэргэн национальнай бырайыак чэрчитинэн Саха сирин перинатальнай кииннэрин туһааннаах оборудованиенан хааччыйыы салҕанар. Бу күннэргэ холобура бастакы нүөмэрдээх балыыһа перинатальнай киинигэр УЗИ саҥа аппараттара, төрүүр отделениеҕа операционнай лампалар, неонатальнай остуоллар саҥардыллан турдулар. Саҥа төрөөбүт оҕолор реанимацияларыгар эмиэ кувез, ИВЛ аппараттар уонна да атын тэриллэри уларыттылар. Онон дьэ бу Никитин Буля салҕаныаҕа диэн доруобуйа харыстабылын министерствотын пресс-службата иһитиннэрэр. Салгыы барабыт. Биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ Марина Ефремовна Ефремова, Дьокуускайдааҕы медицина киинин дьиэ кэргэн доруобуйатын уонна репродукция киинин клиническэй психолога, Саха Өрөспүүбүлүкэтин доруобуйатын харыстабылын министерствотын ыстааты таһынан сүрүн медицинскэй психолога буолар. Үтүө күнүнэн. Марина Ефремовна, дьэ, эн бэйэн бу медицина психолога буолан быһыытынан Бу ийэ буоларга чуолаан уйулҕа өттүтүнэн бэлэм буолуу диэҥҥэ туох киирэрий? Туохтан саҕаланарый? Оттон дьиҥинэн үөрэх этэринэн аан бастакы барыта бэлэмнэнии үлэтиттэн саҕаланыахтаах. Ийэ эрэ буолбакка аҕа эмиэ. Тоҕо диэтин бу оҕо төрүүрүгэр биэһин бырыһыан бу аҕатыттан аҥаара аҕатыттан эмиэ кэлэр. Онон ити бу иннинэ ити быраас Мария Петровна эппитин курдук туох барыта диспансеризацияттан саҕаланыахтаах. Оны хаамай оттон киһи бэлэм буолааһына диэн кини ис туруга. Хэп тоҕо дьиэтин үөһэттэн айдарыллан кэлэр оҕо хаһан кини бу сааһыттан үйэн тутулуга суох эдэр ийэлэр эмиэ бааллар да сааһыран баран төрөөбүт ийэлэр эмиэ бааллар ол иһин бу айдарыллан кэлбит оҕо күн сирин көрүөхтээх. Ол онно киһи бэлэм буолуохтаах диэн сөп. Тоҕо эрэ билигин ити туох көстүү бар. Бэлэм буолааһын диэн кини били дьиэннэн-уотунан, малынан-халынан хааччынааһын диэн сөп. Ол оннук холобура бу мин дьону кытта үлэлээбитим ыраатта. Онон кэтээн көрөөһүммүнэн, оттон киһи барыта уонна билэринэн, киһи атаҕар олох үчүгэйдик турааһына диэн чэ түөрдөн сааһын кэнниттэн да дьиэтин-уотун хааччынар. Ол гынан баран түөрдөн киһи сааһын уже иһиппитин кэннэ кини уже кыдьар. Сөп, ол иһин киһи Дьахтарга оннук буоллаҕа Отон дьахтарга оннук. Аха, ол иһин биһи бу тыйыс айылҕалаах игин сиргэ олорорбутуна иһин биир элбэх ол бу ыарыылар игин тон били воспаление игин диэн баар буолар. Ол иһин киһи тон эрдэттэн бэлэм буолуохтаах ийэ буоларга. Онно кини эдэр ийэлэргэ, эдэр доруобай ийэлэргэ доруобай оҕо төрүүр Сөптө ол иһин. Ол иһин оттон ол хаһан атахпар турарбын диэн кэтэспэккэ айылҕа быһыытынан оттон айылҕа үөһэттэн айдарыллыбыт бириэмэтинэн кини төрүөхтээх. Оҕолонор кэмҥэ оҕолонон хаалыахтаах. Оҕолонор кэмҥэ оҕолонон хаалыахтаах уонна онно төрүтүнэн холобура билигин государство да үчүгэй баҕайы хааччахтары көрдө үп-харчы өттүнэн эдэр ыалларга дьиэлэнэллэригэр игин программа бөҕөтө баар өйөбүл бөҕөтө баар ол иһин киһи олох куттаныы уохтаах специалистар эмиэ көмөлөр элбэх онон киһи ылсан былааннан сөп буллаа дибэтте онно дьэһигэ хайдах көмөлөһөҕүтүй кимнээҕи кытары хайдах хайысхалаах Атын биһи буоллаҕына бу Хаха сирин үрдүгэр аан маҥнайгы Бу мин медицинский центр города Якутска диэҥҥэ үлэлиибин. Онно 2013 сылга сыл бүтэһигэр аан маҥнайгы бу туох женскай консультация үрдүнэн Саха сирин үрдүнэн бастакы кабинет аһыллыбыта. Биһи сүрүн үлэбит диэн бу беременнай буолбут да ийэ буолаары сылдьар кэрэҥ ардарбытыгар көмөлөһөбүт. Холобура, физиологическай өттүнэн ылан көрөр буоллахха, беременнай диэн буолааһын диэн ити киһи гормональном уровне элбэх стресс ылар. Тоҕо дьиэтин ити элбэх баа гормоннар вырабатывайся гыналлар токсикоз игин диэн баар буолар. Ону хорохтор наһаа кэтэспит игин били ийэ буолаары бэлэмнэммиттэр кэлэн баран миэхэ ыйыталлар холобура туох эрэ хайдах эрэ туох эрэ били кэтэспитим уонна билигин олох атын диэн Олото куттаныы киирэр куттаныы киирэр сөп уонна кини толкуйдаан барар тоҕо мин хайдах эрэ интэриэһинэй баҕайы бу маннык туора баттыыр курдук да туруктара уларыйар туруктара уларыйан хаалар уонна долгуйар курдук буолар ити барыта төрүтэ диэн ол гормон да бу Отон наби биле билбэтин көрбөтүн эбиллэрэ буолуо. Гормон хайаан гормон эмиэ охсор. Гормон биэрэн организм интоксикациялар. күүстээх элбэх ол иһин токсикоз диэн ити баар. Ээ, оннук диэн аттаммыт. Аха, ол иһин интоксикация бэйэн же гормоҥҥунан хаҕаланар сөп. Ол иһин биһи ону үчүгэй баатык чопчу быһааран биэрдэхпитинэ, эн бу искэр ийэ буолаары сылдьар туох уларыйыылар буолалларын уонна холобура бу маннык долгуйааһын, куһаҕаннык утуйааһын, били настырыанньа түргэнник уларыйааһына, даже сөбүлүүр аскын сөбүлээбэт буоларын, атын туол хаһан да иһиэбэтэх аһылыккын сии сатыырын, игин барыта ити туох гормон уларыйааһына. Онньооһуна ол ол 12 неделя бастакы холобура ити триместр ааһарын саҕана үчүгэй баайтык организм үөрэнэн уже ылынар. Ону быһааран биэрдэхпинэ уоскуйаллар. Онтон холобура чете эмоциональнай өтөтүн өйдөөтүбүт. Онтон материальнай өтөтүгэр киирдэххэ холобура бу оҕо кэлээһинигэр биллэн турар аҕа оруола эмиэ олус улахан буолла дебит да. Онно дьэ аҕаларга хайдах үөрэх иһин баар дуу? Ата аҕаларга үөрэх баар. Билигин ити Мария Петровна баҕар кэпсээбитэ буолуо. Партнерские диэн иккиэн бииргэ төрөөһүн диэн баар сөп. Бу буоллаҕына төрүтэ диэн эмиэ холобура бу дьахтар төрүүрүн саҕана киниэхэ өйөбүл наада. Онтон оҕо төрөөтүн кытта аны дьээдьэлэр дьиҥинэн олох уйулҕалара атын. Кинилэр харахтарынан көрөн буолбакка илиилэринэн тутан хабан ылыналлар сөп. Ол иһин оҕо төрөөтүн кытта илиитигэр ыллаҕына киниэхэ ийэҕэ курдук нууччалыы эттэххэ диадная диэн хибээс үөскүүр. Ол курдук холобура оҕо ийэтин ылла даҕаны кини олох ыкса хибээстээх буолар. Ол курдук аҕа оҕону ылла даҕаны кини уже бу илиитигэр тактильно тутта даҕаны уже бу, бу мин оҕом диэн билинэр. Оччоҕуна ник олус туһалаах буолла Олох туһалаах. Уонна ийэҕэ даҕаны көрөргө түргэнник үчүгэйдик. Оннук бөҕө буоллаа дии. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги салгыы угуйукка барабыт, кылгас тохтобулга, ол кэннэ салгыахпыт. Биһигинниин билгэ буолаарыҥ. Эйгэ доруобуйа таһаарыта салҕанар. Кырачаан киһини күн сирин көрдөрүү бу хайа баҕар дьахтарга олоҕун биир саамай кэрэ уонна долгутуулаах түгэнэ буолар. Биһиги бүгүн бу ийэ буоларга эппиэтинэстээх сыһыан нэдиэлэтигэр анаан сэһэргэһэ олоробут. Устудьуйабытыгар Марина Ефремовна Ефремова, медицина психолога сүбэлии олорор. Марина Ефремовна, он эти бастаан саҥардыы ийэ буолааччылар, эдэр оҕус кыргыттар, кинилэр долгуйалара олус элбэх буоллаҕа дии. Интиниэхэ дьэ туох ханнык сүбэлэргин биэриэҥ этэй? Бастатан туран, хас биирдии ити женскай консультацияҕа билигин школа мам диэн ити ийэ буолар оскуолата үлэлээн эрэллэр. Ону хайаан да онно сылдьыан сөп. Сылдьан уонна ити сылдьыахтаах диэн Мария Петровна эппитин курдук онлайн эмиэ да ситимнэргэ баар буоллулар. Ол оннук хайаан да хуруйтаран сылдьыан билиэн-көрүөн наада. Киһи куттанара диэн кини билбэтиттэн. Иккиһинэн туран туох дьол гормона диэн баар сир. Аны хорохтор миэхэ кэлэн ыйыталлар наһаа долгуйабын дииллэр. Ону киһи тугу иһиэн хөбүй игин диэн хадиэр киһи үөрэнэн хаалбытыгар истэхпинэ мин үчүгэй буолабын диэн да. Ол онно хаамай үчүгэй киһиэхэ холобура түөрт гормон баар сөп. Бу дьол гормона диэн сөп. Олортон холобура дофамин диэн сөп. Бу буолла гормон киһиэхэ этэ-иинэ оҥорон таһаарар холобура гормон награды диэн или бэйэҕин бэйэн хайҕанааһынын диэн сөп. Холобура туох эрэ үлэни оҥорон масыалы иһиттэххинэ, кэрэ аҥардар үчүгэй баҕайы холобура быраас косметологка сылдьан, парикмахерга сылдьан, хиэккилэн олорон бэйэлэрин оҥоһуннахтарына, уонна ону көрөн бэйэлэрин көрөн үөрдэхтэринэ бу дофамин гормон үөскүүр сөп. Өссө окситоцин диэн баар сөп. Бу таптал гормона диэн. Холобура эйэҕэстик ханыыр, таптыыр киһигин кытта ийэлэр оҕолорун кустахтарына бу кинилэр ыттарын ылан бу кылаас илиилэрин таарыйан эттэрин иһиннэрин бэйэ-бэйэлэрин бу окситоцин. Вырабатывайся гынар сөп. Киһи этэ-хиинэ оҥорон таһаарар. Ону таһынан эндорфин диэн бар. Дьэ бу биһи хамсанарбыт, ити спордунан үлүһүйээччилэр, игин дьарыктанан, илиһи биэһи халгыҥҥа хамсанан киирдэххинэ бу гормон вырабатывайся гынар. Киһи чэпчээбит курдук буолан настроениета көтөҕүллэр уонна серотонин диэн хаамай эмиэ биир гормон бар. Бу биһи тулалыыр эйгэбит. Күтүнньүгү арыйбыппыт үчүгэй баа күннээх саас буолан айылҕаны көрдүбүт, ойуурга сырыттыбыт. Бу маны көрөн киһи настарыанньата көтөҕүллэр. Туох даҕаны онно эмигин наадата суох. Бу түөрт гормона киһи таба туһаннаҕына эн настарыанньан үчүгэй буолар, куттаммытын ааһар. Онно кыһын холуора ыйытааччылар барыта маҕан-маҕан да туман быыһыгар хайдах ону бу серотониммытын таһаарабытый дьин ону медитация диэн бар үчүгэй музыка холбоон эн хараххын химтахха күөх айыҥҥын даже кини хытын кытта ылыаххын сөп ол барыта бу биһи медитация диэн ааттыыбыт чахчыта туһалаах көмөлөөх буолуохтар диэбит да Сөп. Марина Ефремовна онуттан бу бу нэдиэлэҕэ анаан бэйэн специалист киһи буоларын быһыытынан көрөөччүлэрбитигэр дьэ чиҥэтэҥҥин ыҥырыгын этэриҥ буоллар. Оттон кэрэ аҥардары барыларын кэлэн иһэр биһи бары бырааһынньыкпытынан эҕэрдэлиибин. Баҕарабын чөл олоҕу, бэйэҕитин көрүннүн, диспансеризацияны хайаан да ааһын, олох көтүппэххэ. Тоҕо диэтин бу ийэлэр бу биһи оҕолорбутугар улахан эппиэтинэстээхпит дьиэ кэргэммитигэр. Ону таһынан эдэр ийэлэр 18 саастарыттан ийэ буолаары сылдьар кыргыттар хайаан даҕаны бэйэлэрин эмиэ көрүнүөхтэрин наада. Чөл буолун. Оннук. Марина Ефремовна бүгүн кэлэн биһиэхэ олус сырдыктык бартын сиһилии баһааран биэрбиккэр сэһэргээбиккэр махтанабыт. Элбэх кыргыттар, элбэх ийэ буолааччылартан туһалаах сүбэлэр истибиттэрэ буолуо диэн эрэниэххэ. Үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсөххө диэри. Махтал. Эйгэ доруобуйа таһаарыта салҕанар. Уһун көхтөөх олох национальный проект чэрчитинэн бырааска сырытуу билигин Макс Мессенджер нөҥүө буолар. Биһиэхэ сүбэлии сэһэргии кэллэ. Петр Владимирович Никифоров, медицина Саха сиринээҕи информациялыыр, аналитикалыыр киинин директора. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Петр Владимирович, пожалуйста, бу Макс мессенджер нөҥүө сурутуу билигин Саха сирин олохтоохторутун балай эмэ киһи сурутар буоллубут дии. Сурутар буоллубут. Ол курдук бу дойду үрдүнэн биһиэхэ Макс мессенджер бу национальнай биһиги мессенджербыт туу или били телеграм курдук туу атын маннык кэпсэтэр эйгэҕэ үлэлиир ситим буолла. Ол ситимитин буоллана бу государство өйүүр буолан манна государственный услугалар киирдилэр. Ону таһынан бу биһиэхэ бу бырааска сурутуу эбии функция, ол эбэтэр буолла биһиэхэ бу Саха сиригэр госуслуганна суруттарабыт, 122 нөмер гэрийэн суруттарабыт, регистратура кэлэн суруттарыахпытын сөп. Аны билигин эбии бу Макс баар буолла. Бу кини көмөтүн оттон биһи дьиҥинэн доступноһы үрдэтэбит. Ол эбэтэр хас биирдии киһи ханнык ньыманнан бу балыыһаҕа уруттарарын, бырааска тиийэрин ону кэҥэтэбит. Онтон Макс туһунан этэр буоллах, оттон бу системаҕа биһиги СНИЛСпытын ону төрөөбүккүн эптэхпитинэ биһитини кини булан ылар. Ону госуслуганнан подтверждайдааммыт уже бэйэбит картабытыгар тиийэн кэлэбит. Оннук тиийэн кэлэммит холобура биһи бу прикрепленный балыыһабытыгар, ол эбэтэр хас биирдии киһи Прикрепленный буолар балыыһаларга, ол прикрепленный балыыһаларга расписание тахсан кэлэр. Мин хаһыс күҥҥэ ханнык чайхылаҕа бу расписание баар булланы, онно кииримин суруттараммын бырааска тиийиэхпин сөп, уже бу Макс көмөтүнэн. Госуслугаҕа ин киирбэххин, раз оннук киирэҥин уруттараҕын, уонна отслеживайдыыгын. Онтон өссө Максың биһиэхэ кэнникитин маннык бу сурутуубут сүтээри гынна баар диэн подтверждение кэлэр. Или балыыһалар эрийэннэр уже биһиттэн ыйыталлар, бу кыдьыктыы бу суруттардыгыт, туохха кэллигит диэн. Аны самый главный бу Макс буоллаҕына биһиэхэ бу национальный мессенджер буолан онорок күүстээх защиталаах. Ол эбэтэр алта көрүҥ күүстээх защиталаах. Ол защиталаах буолан биһи медицинскай даҕаны информационный бу безопасность өттүнэн биһиэхэ үчүгэй ол эбэтэр биһи картабыт онно тиийэн кэлбэт, көстүбэт да. Уонна буоллаҕына бэйэбит персональный данныйдарбыт эмиэ улахан күүстээх защитаҕа дьалар. Ол эбэтэр ол иһин буоллаҕына бу Макс биһиэхэ күүстээх защиталаах буолан кини түргэн баҕайытык ити балыыһа дааннайдарын кытта обменивайся буолар. Бары өттүнэн табыгастаах. Бары өттүнэн табыгастаах. Сөп. Онтон холобура бу Макс нөҥүө аймаххын эмиэ сурутуоххун сөптө? Макс нөмүө аймаххын, оҕолоргун хуруттарыаххын сөп. Кинилэр төрөөбүт күннэрин снилстарын талаҕын. Онно маннык кнопка бар записать другого человека диэн. Ол эбэтэр холобура кырдьаҕас эбээбин, ийэбин, эһэбин, аҕабын эмиэ суруттарыахпын сөп. Урут холобура госуслуга онно көҥүллэммэт этэ. Хас биирдии киһиэхэ биирдэ пароль кэлэр буолан, билигин ол иһин бу маннык өҥө баар буолан доступный оҕус буолла биһиэхэ. Эбээлэрбитин, эһээлэрбитин Холобура, бу оройуоҥҥа баар буоллахпына, бу куоракка да суруттарыахпын сөп, куораттан оройуоҥҥа олорор төрөппүттэрбин эмиэ суруттарыахпын Эмиэ сурутуохпун сөп. Онтон суруппуппун холобур уларытыахпын сөп дуу? Суруппуппутун уларытыахпытын сөп. Онно киирэн, холобура, ханнык эмэ кэккэ биричиинэнэн тиийбэт буоллахпытына, биһиги бу отменалаан бараммыт, атын күҥҥэ суруттаран биэриэхпитин сөп. Ол тутан били ыраахтан олорон эмиэ команда биэрэн команда биэрэн Макс бэйэтин мессенджеринэн билигин холобур мессенджери хин били кэҥээн туттарбыт кэҥээн эрэр инньэ гынан хоторунан бу элбэх кэпсэтии мессенджер нөҥүө барар ол эбэтэр бырааска хоруттарыыбыт иһин онно туга напоминание тегин барыта онно тиийэн кэлиэҕэ оччоҕуна биһи ону бүтэрбэххэ хаалабыт холобура эрдэттэн уже управляйдыыбыт бэйэбит тохпутун ити ассистент курдук буолар буоллааччы. Онтон холобура умнан кэбиһэммит онно били кэлэрбитин подтверждайдаабакка хаалар түгэммитигэр то балыыһа бэйэтэ эрийэн уже биһиттэн ыйытар колл-центртан. Бу кыдьыкты кэлэҕин дуу суохтуу или слот освобождайдыбыт диэн. Олус табыгастаах эбит этэ. Били бырааска тиийбитиҥ иһин маннык кэлэр диэбит да. Тута. Оны били киһи көрө сылдьан хайыыр эбит. Чахчы били кырдьык ассистент курдук буолар диэн. Ассистент. Киһи бириэмэтэ били сүүйэр. Бириэмэҕин сүүйэҕин уонна наар били хараҥ далыгар баар буллар бырааска барыахтаахпын диэн умнан кээспэххин. Көрө сылдьаҕын. Уонна билиҥҥитэ оттон медицина төһө тэрилтэтэ манна холбоннуларый? Көрдөрүү хайдаҕый? Ото бу запись на прием к врачу диэн буоларын быһыытынан бу биһиги туох баар амбулаторно-поликлиническай көмөнү оҥорор медицинскай организациялар бары холбоннулар. То кэккэ причинанан ити Арктикаҕа түлүппүөн суох интернет түлүппүөн суох иригэр онно киирбэххэ тураллар. А так оройуоннай балыыһалар бары үлэлээтилэр. Народ көхтөөхтүк кыттар. Ону биһи сэргии көрөбүт. Холобура, урут госуслуганан элбэхтик киирэр буоллахтарына, били Макспыт элбээн иһэр. Максынан суруттарыы балыыһаҕа элбээн иһэр. Уонна да биллэн турар бу киҥҥит иһинэн инники былааннаргыт өссө хайдах кэҥээһин буоларый? Ото бу Макс системата бырааска эрэ хоруттары буолбатах. Дьиҥинэн итиннэ телемедицинскай консультациятын өҥөтүн эмиэ оҥоробут. Ол эмиэ туһунан атын хайысха уонна иккиһинэн буолана үһүс функцията буоллаҕына больничный лист бытын Ол эбэтэр электронный лист способности можно закрыть балыыһа кэлбэххэ. Ааха, ыраахтан олорон. Ыраахтан олорон. Холобура, үтүөрбүт буоллахпына. Олата бэйэм. Аха. Ону буоллан ити туох баар ыарыы барыта буолбатах, итиннэ ити түргэнник ааһар ыарыылар. Били сүрэх ыарыыта игин хирургическай патологиялар игин киирбэттэр, итиннэ били ОРВИ, ОРЗ игин курдук диагнозтар киирэллэр. Куттала суох бу холобура киһи хас биирдии киһи бэйэтин туругун ассыаҥкалаан бырааска тиийбэххэ көрдөрүөн сөп. Этэр буоллаа дии. Үчүгэй буоллум, сабыахпын сөп диэн. Били чахчы үлэлии сылдьар киһи биримэтэ тиийбэт киһиэхэ олус табыгастаах. Олус табыгастаах. Онно холобура оҕолор кэннэрин эмиэ оннук сабыахха сөп. Төрөппүттэр. Вот. Сөп. Оны көрөөччүлэрбитигэр бу күн бүгүн Саха сиригэр ханнык суолларынан бырааска сурутуу электроннай сервистэр нөҥүө буола турарын өссө төгүл чиҥэтэн эттэххинэ. Өссө төгүл убастабыллаах көрөөччүлэргэ этиэхпин баҕарабын биһиэхэ билигин оттон основной каналларбыт бу Макс буоллубут. Госуслугаҕа киирэн олоробут. 122 төлөпүөнүнэн эрийэн тиийэн ханнык барар оройуон балыыһатыгар суруттарыахха сөп. Уонна регистратураҕа кэлэн балыыһаҕа кэлэн суруттарыахха сөп, региональнай порталга суруттарыахха сөп. Онуттан маны эттэххэ мин ити биирэ-биирэ этиэхпин баҕарабын телемедицинская консультация диэн хайдах буоларый бу через Макс диэн. Ол эбэтэр быраас буоллаҕына бэйэтэ көрдөрөн бу иккис сырыыга бастаан бу ыарыһах дьиҥнээхтии бырааска кэлэр очно кэлэн көрдөрөр иһиллэтэр тутан-хабан көрөллөр быһаараллар уонна буоллаҕына эмиэ бары диагнозка барытыгар буолбакка определенный диагнозтарга бу киниэхэ этэр мин аныгыскыга эйиэхэ үс күнүнэн телемедицинскай консультациянан максынан тахсыаҕым диир уонна быраас бэйэтин расписаниетыгар миигэр суруйар оччоҕуна ыарыһах уже ол бириэмэни билэр киниэхэ уведомление кэлэр онон кини холбонон уже бырааһы кытта сибээстэһэллэр Холу кэлбэххэ оннук көрдөрүөххэ эмиэ сөп. Ол көрдөрүү түмүгүнэн биһиги больничнайбытын сабыахпытын сөп. Ол эбэтэр мин больничнайга олорор буоллахпына, оҕобун көрөммүн дуу или бэйэм ыалдьан олорор буоллахпына, определенный диагнозтаах буоллахпына, мин ону саптарыахпын сөп иккистээн сырыыга. Бастакы сырыы хаһан даҕаны туох буолбат, очнай буолар буолла дии бэһэт тыннаахтыы кэлиэхтээххин бэйэҥ олох олороҕун. Онтон иккис сырыы ити төлөпүөн нөҥүө уже көрөн быһаарыахха сөп. Оннук холобура биһи түмүктэрбитин эттэххэ 14 тыһыынчаттан тахха киһини биһи уже телемедицинскай консультация оҥордубут. Больничный лииһи буола 4 тыһыынчаттан тахха киһини онлайн хаптыбыт. Оттон дьонтон биһи ыйыталаһар буоллахпыт. Билигин саҥа киирэн энергия буолан буолан ыйыталаһабыт. Ону олох дьоннор көхтөөхтүк эппиэттииллэр уонна олох туһалары туһаналлар ахан. Холобура үтүөрбүт буоллаҕына кини балыыһа кэлэн уочаракка олоруон наада эмиэ Хостон барыы тиийэн наада. Хостон тиийиэххэ наада ол иһин оннук буолбатын туһугар оттон ити сервистэр итинник биһи киллэрэбит олоххо что бу медицинскэй өҥөнү ыларга проблема суох буоларын курдук холобура. Салгыы уонна кыаҕа функционала сүдаҕаны хаҥыыр улаатар кыахтаах эбит Хаҥыыр улаатар, биһи функционалбытын өссө кэҥэтэр былааннаахпыт. Ол курдук, холобура, ити туох диэн бар дии, согласие на обработку персональных данных, согласие на, на медицинское вмешательство, согласие на хирургическую помощь, раз-раз согласиелар бааллар. Оҕо да киэнэ буоллун, бэйэбит да киэнэ буоллун, ол согласиелар ити Макс нөҥүө буолар кыахтаахтар. Ону буолла быһыл иккис аҥарыгар олоххо киллэриэхпит диэн эрэнэбит. Сөп. Күндү көрөччүлэрбит, Саха сиригэр бырааска сырытуу билигин Макс мессенджерга бот нөҥүө баар. Бу туһунан доруобуйа харыстабыл министиэристибэтин пресс-службата иһитиннэрэр. Боту үлэлэтэргэ мессенджерга киириллэр, онтон хас да судургу дьайыылары толоруохха наада. Манна аймаҕа эмиэ бырааска суруйуохха, эрдэ суруйтарбыты сотторуохха, суруйтарыыны хос көрүөххэ сөп. Макс мессенджер бырааска суруйуу бүтүннүүтүн судургутутар. Уонна бу регион балыыһаларын уонна поликлиникаларын регистратуратыгар эрийини кыччатар. Онон дьэ Петр Владимирович бүгүн биһиэхэ кэлэн бу электроннай сервис нөҥүө сурутуу сиһилии сырдаппыккар махтанабыт. Көрөөччүлэрбит бэйэлэригэр туһалааҕы истибиттэрэ буолуо диэн эрэнниэххэ. Үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсөххө диэри. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги салгыы кэпсэтиибит эмиэ салҕаныаҕа. Ол курдук бу ийэ буоларга эппиэтинэстээх сыһыан нэдиэлэтигэр анаан биһиэхэ акушер-гинеколог быраас уонна медицина психолога кэлэннэр бэйэлэрин эмиэ олус кэрэхсэнэр сүбэлэрин биэрдилэр. Төлөпүөн нүөмэрэ таҕыста. Ол курдук бу ийэ буолааччыларга бүттүүн республика үрдүнэн онлайн оскуола арыллыбыт. Ол нүөмэргэ эһиги күндү көрөөччүлэр эмиэ ийэ буолуон баҕарааччылар сурутан тиийэҥҥит бу оскуола көмөтүнэн туһаныаххытын сөп. Онтон биэрибит салгыытыгар, биэрибит бүтэһик түһүмэҕэр биһиэхэ аҕам саас, уһун көхтөөх аҕам саас чэрчитинэн эмиэ кэрэхсэнэр ыалдьыттар бар буолуохтара. Ол курдук долго жить когнитивнай доруобуйа устуудьуйа тарыллыбыта. Ол устуудьуйаттан биһиэхэ педагог, психолог, этнопсихолог эмиэ бэйэтин сүбэлэрин биэриэҕэ. Уонна ЛФК бырааһа Саха Республикатын ытык кырдьаҕаһа Федот Павлович Максимов бэйэтин эмиэ оскуолатыгар аҕам саастаахтары түмэн, мунньан олус элбэх кэрэхсэнэр эмиэ эрчиллиилэри, дьарыктары ыыталлар. Онон күндү көрөөччүлэрбит дьэ бу ким аҕам саастаах дьиэтигэр баар буоллаҕына, аҕам саастаахтарбытын ханна сурутан, ханнык дьарыктарга кинилэри биһиги сырытыннарыахпытын сөбүй диэн ыйытыктардаах буоллаххытына, суруйан кэлээриҥ. Студиям нүөмэрин санатабын 8914 279 22 62. Онтон билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн салгыахпыт. Хайаатар даҕаны биһинин бирге болар. Күндү көрөөччүлэрбит эйгэ доруобуйа таһаарда салҕанар. Дьэ, аҕам саастаахтарбытыгар ханнык дьарыктар баалларый, ханнык специалистар биһиэхэ көмөҕө кэлиэхтэрин сөбүй? Устудьуйам ыалдьытын билиһиннэрэбин Марфа Васильевна Дьячковская, педагог-психолог, «Долго жить» когнитивнай доруобуйа устудьуйатын этнопсихолога буолар. Үтүө күнүнэн. Марфа Васильевна, дьэ, бэйэҕит үлэҕит туһунан бэйэн бу олус кэрэхсэнэр бу төрүт култуурабыт ньымаларын туһанар эбиккитти аҕам саастаахтары кытта дьарыктарга ол туһунан сырдатар дьэ сэһэргээр. Онтон биһиэхэ бу коммерческая һуох долгожить диэн тэрилтэҕэ мин үлэлэспитим үһүс сылым буолла. Бэйэм аҕам игин били ыалдьан, ону көрөр кэмҥэ ити билсэн бараммын волонтерунан үлэлээн, уонна бу быйыл студия когнитивного здоровья диэн үлэлээн эрэр. Ити фонд президентских грантов кыайан, ол онно мин холобура туох курдук көмө психолог курдук буолаам дии, педагог-психолог. Биһиэхэ кабинет памяти били тугугар базатыгар үлэлиир. Ол иһин онно медицинскэй психолог, олус үчүгэй психологтаахпыт Иванова Наталья Ивановна диэн. Кини бэйэтин оҥорбут программатынан, били олох тэтэрээтинэн дьарыктаналлар, үөрэнэллэр. Дьэ ол үөрэммиттэрин кэнниттэн биһиги көмөҕө кэлэммит, били чэйдэтэммит, алтыһаммыт, бу киһини дьэ арыйаммыт аҕам хаастаах киһини ол онно мин миэхэ бу дьэ бу көмө буолар бэйэм төрүт культурам тухтара буллаа ди аха ньымалара диэххэ сөп ону мин били бэйэм күлэммин педагог психолог буллаам ди икки сидэмити бастакым була филолог ол иһин бу тылы олус өрө тутабын оны нууччалыы да тылы хахалыы да тылы онон буллаҕына хоһоону наһаа сөбүлүүбүн ырыаны наһаа сөбүлүүбүн ол иһин дьон тукабын били үлэбэр туһанабын буллаа дии ону кэнники сылларга ол аҕам ыадьан бэйэм эмиэ бу пенсионный хааска кэлэн бараммын үөрэммитим туохха Охоноон Сүөдэрэпкэ алгыска, Миитэрэй Ивановка оһуохайга да сылдьыбытым. Лена Митрофановна Егорова диэн наһаа үчүгэй дьарыгар фольклорный ансамблга сылдьыбытым. Дьэ ол онтукабын барытын били үлэбэр туһанар буоламмын, ити коллегаларым этнопсихолог диэн наһаа үчүгэй биэлэр оннук аат биэрэн кэбистэхтэрэ диэн. Аха. Хайдах ааһаллар дьэ? Аха, ону буллаҕаныттан биһиэхэ аҕам хаастаах дьонутту үксэ төрүт дьоннорбут буллаҕа дии, бил сахалар үксү үксүлэрэ диэххэ сөп. Ол иһин били ол табыгастаах курдук. Аха. Онон боттон биһиги бу киэҥ нэлэмэн сахабыт сирит историятын, географиятын барыта хаҕалаан дьэ били кэпсэтэн бардахха наһаа били үөрэллэр, дойдуларын ханаан, хэп онно холуора чэ кыракый ньымабыт бу маннык элбэх настольный оонньууну игин туһанабыт. Манна таах холобур кынан аҕалбытым. Били путешествие по Якутии диэн баар. Билигин үчүгэйэ диэн ити айарбыт наһаа элбэх үчүгэй оонньуулар игин таһаарар. Ааха. Дьэ манна бу дойдуларын, улуустарбытын таайсан, туох үчүгэй кэрэхсэбиллээх сирдэр баалларын, онно ханнык геройдар дьэ биллиилээх дьон баарын кэпсэттэххинэ олус үөрэллэр, дьэ били дойдуларынан киэн туттан били аһыллаллар диэн курдук буоллаҕа дии. Аһа, уонна буоллаҕына оттон ырыаларбыт, норуот ырыаларыгар наһаа элбэх үчүгэй ырыалар бааллар. Инньэ биһиги эттон эмиэ память тематыгар киирдэххинэ холобура биир чэ холобура көрдөрүөм сөп маҥан һылгы тириитэ диэн хаачыара бар норуот ырыата сөп аха маҥан һылгы тириитин маанылаан оҥорон дьэ бу бастыҥ сарыы буоллун диэн сүллэрдилэр Сүөдэргэ харыата харытыана харыатаата дьэ бу быста оста наһаа элбэх ити ыалай технологический процесс ону буоллаҕына биһиги дьэ били эмиэ хайыыбыт били эмиэ памятпыт хайыннаран ити холуора ити биир чарыы холобуругар ди наһаа үчүгэйдик инник хайыл ону саха тыла били кэрэтэ диэн кини барыта дорҕоону дьүөрэлэһэр ди оччоҕуна били. сүллэрдилэр Сүөдэргэ уже бэйэтэ маннык мнемотехника мэйии үлэтэ аха итиннэ наһаа үчүгэйдик хайыырсып онтон аха уонна тиэттэххэ били биһиги ити логическай дьэ били туохпут правая полуша левая полушарие курдук буоллаа дии логика наһаа үчүгэйдик дьарыктанар буоллахтарына биһиги били немножко дьэ ол ити творчество өттүгэр киирэн аха ол иһин дьэ били баланспытын тутар курдук буоллахпыт дьэ онно мин били бэйэм хоһоону наһаа сөбүлүүр буоламмын дьэ ити хоһоонунан маннык эмиэ дьон иэйиитин уһугуннара уһугуннарабыт буоллаҕа дьону бастаан хуу-хуу билбэппит ырыаны умнубуппут хоһоону билбэппит дииллэр эрээри Үни ханаттахха наһаа үчүгэй тахсан иһэр тахсан кэлэр оҕо даҕаны хоһооннорун да ханаан кэлиэхтэрин сөп ити ол иһин итиме дьону аһарга наһаа үчүгэй ньыма холобура иһэ итинник аха онтон чоттун логопедическай курдук чабырҕахтарбыт иһин бааллар буллаа дии аха чабырҕахтарбыт дьэ боппоросуохаба байбал байбыт диэбит да түргэнник байбал байбыт байбал байбыт байбал байбыт ону дьэ төһөнөн түргэнник этэн эмиэ дьэ тылбыт имиллэр бытта эбэтэр арылаабыт араҥалаабыт анды хымыыта биэр арылаабыт араҥалаабыт анды хымыыта икки арылаабыт ити барыта биһи норуоппут баайа буллаҕа дии онтуга была ити дьэ билигин наука өттүттэн көрдөхпө дыхательнай гимнастикабыт да буолан тахсар да ити барыта ник үчүгэй баайдык тахсан кэлэр курдук аха онон буллаҕына ити хахаҕа туох диэн өйдөбүл баар дии түгэх мэйии, сис мэйии, түгэх өй, ийэ өй диэн дии. Аха. Ити барыта наһаа үчүгэйдик хайдах холбонор дии саныыбын мин бэйэм сеп. Төһөнөн биһиги бу бэйэбит культурабытыгар били хаа дириҥник инник киирэн, онтукабытын санаан, биһиэхэ били хааммытыгар барыта баар буоллаҕа дии. Онон булаана хааммытыгар кистэнэ сылдьарбытын уһугуннараммыт, тылыннаран дьэ таһаардахпытына Ол киһиэхэ бэйэтигэр били этэргэ дылы кини норуотунан да киэн туттара, бу дойдутунан киэн туттара, самооценка, ити барыта холобур психология өттүнэн эмиэ дии. Сайар буоллаа дии. Самооценката холобура тупсар, бэйэтинэн киэн туттара, оччоҕуна били ити Эмтэнии оннук үтүөрүттэн буоллаҕа дии. үтүө Оннук түмүктэрдээх буолар. эмоциональнай өттө сүргэ көтөҕүлүннэҕинэ, санаа хайҕаннаҕына, мэйии үлэтигэр эмиэ көмөлөөх бөҕүллэҕэ дии. Оннук бөҕүллэҕэ дии. Оннуттан биһиги ити долгожитка студиябытыттан атын өссө туохха эмиэ сылдьабыт дии отделение сестринского ухода. Онно буоллаҕына ыарахан ыарыһахтар бааллар. Онно дьити хомуспут иин көмөлөһөр. Ону мин хомуска була холобура эмиэ ол туох да профессионал хомусчут буолбат буолбатах буоллаам ди фольклорга даҕаны ди ол эрэн ити туох баар ити миэхэ үөрэппит дьоннорум эбэтэр боҕордаҕыттан хомуспун илдьэ сылдьыбытым төһөлөөх көмөлөһөрүй холобура онно сытар ыарыһахха да тиийэн били кырата хомустаан киирдэххинэ маннык чуораанчыктаан онтон холуора маннык гынан баран аргыый аҕай холуора алгыс курдук тылларын да эттэххинэ киһиэхэ иһин биир үчүгэйдик дьайар олох үчүгэйдик дьайар махтаналлар холобура иһин манна эн онно уже нэһиилэ хаҥарар эбэтэр ыарахан киһини ыарыһаҕы кэпсэтиннэрэ олуһун баайдык хайаабат буоллаҕын дьэ онно холобура бу харыстаан бile харыс хайаан эрэ курдук буолар санаатын бөҕөргөтөн бу дьэ бу күннээх күлүү үөскээтин, өлгүөр өлгүйбэтин, аргыар аргыйбатын диэн, ити эбэтэр бу наһаа үчүгэйдик аһаабытын алгыс буолун, сиэбитин сэниэ буоллун диэн холо ити тыл наһаа күүстээх буоллаҕа дии. Оннук Дьиэҕэ эмиэ сылдьан тиийэр буллахыт дии? Дьиэҕэ буллаҕына это специальный выездной психологпыт Мария Гуляева манна манна эһиэхэ эмиэ ыалдьыттаабыта уонна нейротренердары. Нейротренердэр диэн бааллар. Вот. Итини буола мен наһаа үчүгэй биһиги бу халалтабыт өйдөөн холо элбэх баҕалаах киһини үөрэттэ. Онно биһиги оттон эмиэ бу хаҥа дьылынньыгар этэ. Онно бу тугу хатыырбытын, тугу билэрбитин бэйэбит опыппытыттан эмиэ бары үллэстэммит үөрэппиппит диэххэ сөп. Үллэстибиппит. Онон билигин ол эмиэ элбэх киһиэхэ көмөлөөх буоллун диэн. Билигин наһаа элбэх киһи дьиэҕэ олорор. Онон холуора биһиэхэ да сылдьар дьоннор этэллэр. Холо биһиэхэ дьиэбэр холо бабушка садьык кэлэр буоллаҕа дии. Ону кэргэним ол дьиэҕэ олох ытар ыарахан, киниэхэ өссө көмө эмиэ наада диэннэр. Инни холонаһа элбэх баарсы. Күндү көрөшсөбүтүгэр бу когнитивнай доруобуйа устуудьуйатын нүөмэрин этэбин 8 914 277 74 29 дии. Сөпкө эттим. 8 914 277 74 29 нүөмэргэ суруйаҥҥыт эһиги бу аҕам саастаахтарбытыгар маннык дьарыктарга сурутуоххутун сөп. Онтон бу дьиэ кэргэҥҥэ деменциялаах аҕам саастаах киһи баар буоллаҕына, кинилэр чугас дьонноругар бэйэн туох сүбэлэргин биэриэҥ этэй? Тонна наһаа улахан выгорание буолар. Сөп. Онно биһиги психологтарбыт эмиэ наһаа үчүгэй түһүбэлэри биэрээччилэр, клиническэй, медицинскэй психологтар. Онтон мин бэйэм оттон эмиэ педагог-психолог бу. баҕар этэргэ дылы ити иэйии түгэр сылдьар психолог быһыытынан музыка наһаа туһалаах сөп. Ото киһини в смысле били бэйэтин хайыыргар булаа дии. Туох эрэ ресурс били туох Самопомощь. көмөлөһөрүгэр диэн сөп. Онтон ол киһи бу холбора ыалдьыбыт киһини ылынарыгар наһаа элбэх бу маннык информация наада. Элбэхтэ билиэн наада ол ыарыы туһунан. Ону кинилэр өйдөөбөккөлөр, били бу бэйэм бу аһаамын төрөппүтүм, олох бу үчүгэйдик сылдьыбыта, ону оннук аныыллар булаа. Онтон бу хайдах бу ыарыы хайдах дьайарын мэйиитэ уже хайдах уларыйыы барбытын билэ иликтэринэ кыайан ылымматтар. Били хоруйан кынар дьаһаныылар буоллаҕа дии. Аһаа, ол иһин били уже ньиэрбинэйдииллэр, кыыһыраллар. Онтон уже билэр буоллаххына, арый атыннык сыһыаннаһан булаа дии. Аһа, ол иһин били информирован, вооружен диэхпитин сөп бөҕө буллаа дии. Онтон бэйэн ол халайбыккын, дьэ киһи оттон бэйэтэ хайыр булаа дии. Этэргэ дылы дьэ наһаа элбэх. Ити ырыа-тойук наһаа көмөлөөх, дорҕоон наһаа көмөлөөх. Билигин итинник үчүгэйэ диэн наһаа элбэх дьарыктар элбээтилэр. Онон инникки сылдьарга биһи өрүү мотивациялыыбыт, оттон эмиэ дьону көҕүлүүбүт буллаҕа дии. Аһа, этэргэ дылы духовнай да үөрэхтэр элбээтилэр. Ону аһа, оннукка барытыгар дьэ кытаатан сылдьын диибит. Аһа, ити этнофитнеспын арбаппакка хааллым. Өссө этнофитнес диэн баар. Эмиэ ордук бэйэм дьарыкка сылдьыбытым. Ону аҕыйах мүнүүтэлээх эмиэ наһаа үчүгдүк сөбүлүүллэр, эмиэ манна күҥкүүлэтэбин. Хороҕор даже олорор дьонно били кыратык да хамсаннахтарына үрдээҕин хүлгэлэри көтөҕүллэр. Аха, уонна алгыс били ким сунтаартартан хаҕаламмыта дии тоҕус алгыстаах хамсаныы диэн. Ити эмиэ наһаа үчүгэй. Ини наһаа сөбүлүүллэр. Дьону кэлэр биэригэ кэлэҥҥин сэһэргээр, өссө көрдөрөр. Марфа Васильевна бүгүн кэлэн биһиэхэ сэһэргээбиккэр махтанабыт. Онто бу когнитивнай здоровье устуудьуйата долго жить үлэтигэр өссө даҕаны ситиһиилэри баҕарабыт. Элбэх дьоммут-сэргэбит туһанныннар диэн баҕанаабытын тиэрдэбит. Махтал көрсөххө диэри. Чтобы быть здоровым и счастливым, нужно правильно питаться и соблюдать режим дня. Для этого следуйте простым правилам. Научитесь считать калории в пище и следите за их нормой. Ешьте больше клетчатки и избегайте простых углеводов. Помимо калорий, считайте и жиры. Норма потребления жира не более трети от общего ежедневного рациона. Ешьте не более 25 грамм сахара и не более 5 грамм соли в день. Отдавайте предпочтение вареной или приготовленной на пару пище. Исключите из своего ежедневного рациона сладкую газировку и энергетические напитки, жареное, жирное, соленое, а также кондитерские изделия, фастфуд и алкоголь. Алкоголь – не пищевой продукт. Пять причин питаться правильно. Подтянутая фигура, крепкий иммунитет, заряд сил и энергии, позитивный взгляд на мир, баланс и гармония. ЗОЖ. Заряди организм жизнью. Питайся правильно. Эйгэ доруобуйа таһаарта салҕанар. Дьэ бу аҕам сааска хайдах көрүнэн, ханнык дьарыктарынан дьарыктанан сырыттахпытына дьэ уһун үйэлэнэбитий диэҥҥэ биһиэхэ сүбэлии сэһэргии кэллилэр. Федот Павлович Максимов, ЛФК бырааһа, Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын туйгуна, массаж уонна чөлгө түһэрэр физкультура оскуолатын төрүттээччитэ, Саха Республикатын ытык кырдьаҕаһа. Үтүө күннэн. Үтүө күн буоллун. Уонна Альбина Кирилловна Постникова, үһүс көлүөнэ оскуолатын волонтера, Саха Республикатын энергетикатын бочуоттаах үлэһитэ. Үтүө күннэн. Федот Павлович дьайыыттан саҕалыыбын. Бу аҕам сааска ЛФК-нан, онто биллэн турар бу уҥуохха, сүһүөххэ туһалаах гимнастиканан хайдах дьарыктанаҕытый дьэ ити олус элбэх хаартыскаларгыт, видеоларгыт биһиэхэ эмиэ бааллар. Ол туһунан сэһэргээ эрэ баһаалыста. То мен үлэлээбитим доруобуйа олоҕор ааттаһыттан биэс сылтан ыла. Оҕунабы кэнники үс сылга бэйэм туспа ити авторская школа тэринэммит массааһынан уонна ти хамсаныы, эти-сиини хамсантар лечебная физкультура диэнэн дьарыктаммытым олох туспа үс сыл буолла. Но ити барыта хамсанааһын кытта сибээстээх. Ол аата лечебнэй физкультураҥ диэн туох баар быччыҥнаргын барытын эн үлэлэтиэхтээххин. Ону обычно кырдьаҕастарга сыыһа өйдөбүл баара. Холобур, мин ыанньыксытпын, мин хамсанабын диэн. Ол холобур кини ынах ыарыгар буоллаҕына одни ханнык эрэ группамы быччыҥнар үлэлиир, атыттар үлэлээбэттэр. Онтон лечебнэй физкультура буоллаҕына Киһиэхэ 606 быччыҥ баар, дьэ ол ону барытын хабан үлэлэтэ сатыыбыт. Ол 606 быччыҥ барыта үлэлиир буоллаҕына, Ол аата киһи хамсанааһына барыта чуоткай уонна чэпчэки кыраһыабай хамсаныылары оҥорор буолар. Ол аата координацията үчүгэй буолар. Дьэ ити ити өйдөөбөккөлөр саастаах дьоннорбут дьэ хаастарын ааҕаһытар дьоннор, ыарыыларын аһаҕаһытар дьоннор ололор хамсаныылар аҕыйах буолан ити иҥнимтиэ кыраттан да халтырыйан охтоллор хайыллар эҥин. Хамсаныы олох төрдө буоллаҕа дьыбыт да. Ити когнитивнай кэһиллиилэри даҕаны бытаардар уоннатан охтууттан эмиэ харыстыыр. Киһи били тэтинэх буолар буоллаҕа дьыбыт да. Ити тэтиэнэх диэн кыратык туох оҕус буолуо туох буолар. Быччыҥ күүрдэҕинэ, быччыҥ ууннаҕына обязательно быччыҥнартан киһи төбөтүгэр сигнал барар. Бу мин баарбын диэн. Кини сигнал ыытар. Инньэ гынан киһи төбөтө ол быччыҥнары умнубат. Холобур, ол оннук кини постоянно регулярно оннук сигналлары ыытар буоллаҕына. Ол аата биһиги сыалбыт задачабыт туох буолар? Биһи мэйиибитин кытта бу илдьэ быччыҥнарбытын сибээһин постоянно тутуохтаахпыт. Ол сибээс сүтэр түгэнигэр дьиэти курдук охто сылдьар. Координациялара эҥин суох буолар. Онно хас саастаах дьоннор дьарыктаналларый? Так, чэ миэхэ хаами кырдьаҕаспыт аҕыһуон иккилээх эҥин бааллар. Тэ биир кэмҥэ тоҕуон хаастаах эмиэ биир эһэ баар этэ, ол биһини кытта холобур тэҥҥэ дьарыктанар этилэр. Ол аата киһи сааһыттан тутулуга суох. Дьарыктаныахха сөп эбит диэн. Хаһан баҕарар. Хаһан баҕарар. Альбина Кирилловна, дьэ биһиэхэ туох солуннаах кэллиҥ? Мин Федот Павлович оскуолатын иһигэр нейрогимнастика ньыманан дьарыктыыбын диэн норун. ЛФК лечебная физкультура эт-сиин күүһүн үлэтин чөлүгэр түһэрэр. Онтон нейробика эбэтэр нейрогимнастика мэйиини бу күүһү чопчу салайарга үөрэтэр. Эн дьарыктанаҕын. Төһөр буола дьарыктаммытыҥ? Нейрогимнастикаттан мин уже былырыҥҥыттан икки сыл уже буолла Олус сөбүлүүгүт. Хайдах ааһарый дьэ? Биһиэнэ дигинэн олох физкультура курдук саҕаланар. Бастаан биһи двигательные, онно дыхательные практики оҥоробут. Аха. Онтон үксэ биһиэнэ пальчиковые упражнения уонна нейроупражнение буолар. Ол быһыгар биһиги өссө эмиэ ити билигин кэпсээбит Марфа кэпсээбит туһунан курдук аха чабырхахтааны туттабыт, ырыа да ыллыыбыт, туох эмит эмиэ конкурс курдук ыытабын кыргыттарбар. Наһаа үчүгэйдик сылдьаллар, эмиэ туһаныахпыт диэн сөбүлээн сылдьаллар. Астыналлар, үөрэллэр диэ. Олус үчүгэй дии. Чахчы бile эт-сиин уонна өй-мэйии олох ситимнээх буолахтара дии. Бииргэ олох, бииргэ тэҥинэ сылдьаллар. Онно сааскы даҕаны доруобуйа туругардаан хааччах суох. Уонна ити кэнники туох буолла? Именно улахан акцияны оҥордулар төбөҕө. То ити олох аһаҕастык этэллэр, киһи төбөтүнэн кырдьыа суохтаах диэн. Төбөҕүнэн эн кырдьыбат буоллаххына, төбөҕүнэн эн барытын кыайар буоллаххына да, эн кырдьык даҕаны бурдук чэпчэкитик уонна ыалдьыбакка уһуннук хайа баара киһи олоруон сөп эбит диэн. Киһи саппааһа туох да буолнай. Биһи төбөбүт саппааһын холобур үс биэс эрэ бырыһыаны туһанар. Атына туһаныллыбата. Барыта били туохха атар. Пассивном состояние диэби курдук да. Ол ону именно дьэ тула өттүттэн эҥин араас ньымаларынан барытыттан ити курдук эһэ интириэһиргэттэхпитинэ ити курдук дьарыктаатахпытына олох биһиги уһуннук барыахпытын сөп. Наһаа үчүгэй. Альбина Кирилловна, уонна ити нейробика эрчиллиилэрин көрдөрүөххүт буолаарай? Ким көрдөрөр? Федот Павлович көрдөрөрдө. Нет, көрдөрүөм. Биэхэ дигинэн элбэх баайа нейроупражнение бар да. Самый, допустим, простойдара биһи тарбахпытынан бу икки тарбаҕы, допустим, волк диибит, онно окей. Бу маннык ньымалары дьоннор көрөллөр. Бастаан, конечно, ыарырҕаталлар. Но кэнники уже түргэн баайытык маннык үчүгэй баайытык оҥороллор. Онно, допустим, биһиэнэ нейроупражнения бааллар да. Ага. Икки илиигинэн оҥороҕун, допустим, да, бу маннык раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, онтон холбуубут. Раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре. Балай да ыарахан эбит көрдөххө. Или, допустим, маннык упражнение бар, да? Билин раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, түргэтаан, раз, два, три, четыре. Или, допустим, нейроупражнение кэмигэр уже, допустим, счет ааҕын. Допустим, биир, түөрт, үс, үстүү эбэ-эбэ ааҕын счет. Оччоҕуна, допустим, нэйии упражнение оҥорор онно суоттуур. Конечно, оччоҕуна ыарахан курдук бастаан, но дьоннорго наһаа сөбүлүүллэр оҥороллор. Бу видеоларгыт көстөллөр, олус элбэх киһи олус көхтөөхтүк сылдьалларын көрөбүт. Хайдах чаһыруталларый, Федот Павлович эһиэхэ? О, биһиэхэ оттон суруттарбаттар хаһан баара. Ити курдук расписаниебытын нэдиэлэҕэ биһи ките ыытабыт. Ол онно хаһан баара кэлиэхтэрин сөп. То били миэнэ туохха аҕам саастаах дьоннорго буолан күнүскэ өттүгэр. 12 чаастан 1 чааска дылы да. Инньэ гынан ити туох буолла? Биһиэнэ комплекснай диэн оҥоро сатаатыбыт. Ол аата понедельникка Готовцев Валерий Иванович ыҥырбыппыт. Кини чисто растяжкаларынан сүһүөх гимнастикатын оҥотторор. Онтон буоллаҕына мин буолла диэти туох баар группа быччыҥнары барытын хабаммын оҥоробун. Онно эбии дөссө бу нейрогимнастиканы холбооммут киһи төгүрүччү өттүнэн дьэ төбө өттүнэн буоллун, быччыҥнарын өттүлэр эт-сиин өттүнэн буоллун, сүһүөхтэрин өттүттэн буоллун, барытынан тэбис-тэҥҥэ ити курдук дьарыктаннахтарына, биһиги аҕам саастаах дьоннорбутун дьэ үйэлэрин уһатыахпыт диэммин мин хайдах эрэ бүк санаалаахпын. Дьэ ол онно туойка кинилэр тэн биһир диирбит тугуй? Сүрэҕэлдьээбэккэ, көтүппэккэ, ол аата регулярно диэн сөп дуо? Сылдьар буолуохтаах. Сорохтор, конечно, аан бастаан кэлэн бараннар ыарырҕаталлар. Бу ыарахан баайы миэхэ сөбө суох эбит диэннэр төттөрү түһэн хаалаллар. Оннук ыныллыа суохтаах. Киһи саҕалаата, оттон чэпчэки оһоҕостор оҥортоон, ити курдук оҥорон, ол онтун олох тохтоппокко дьарыктанар буоллаҕына, кини ол уровеҥҥа сылдьар кыахтаах. Но гынан баран мин тугу сүбэлиэм этэ, ити холобур сүһүөхтэрэ кинилэрэ конечно ити олорор икки сытар иккардынан ыарахан дьиэҕэ олорон хаалбыт дьоннорго хамсанааһын биир көрүҥэ хаамай боростой хамсаныы хаамыы. Ити скандинавскай хаамыы ити наһаа үчүгэй хаамыы. Ол онно илииҥ атаҕыҥ үлэлиир, уонна ити хаамыыҥ диэн туох буолла? Биһи хаамай чугас этэргэ дылы биир сааспытыттан хамсаммыт хамсаныыбыт. Ону ханнык да балаһыанньаҕа туох да ыарыылаах буол, төһө да саастаах буол, ити хамсаныыны ханнык баара киһи оҥоруохтаах. Только онно кини санаатын уруон наада, санаатынан күүһүрэн биэрдэҕинэ оҥоруохтаах, баҕарыан эрэ наада. Күҥҥэ били хатар чаас аҥаара даҕаны хаамтаххына доруобуйаҕа ылар туһаҥ олус улахан диэн суруйаллар дии. Дети хөп кыраттан дозированная ходьба диэн. Били эн бэйэҥ уопсай бугурдук состояниеҕыттан көрөҥҥүн чэ бастаан уон да мүнүүтэ хаам. Онтон дьэ сыыйа эбэн иһиэҥ, эбэн иһиэҥ. Итиннэ сорохтор били туохтууллар наһаа күүскэ хамсанан бараннар ол кэнниттэн дьэ били сүрэхтэрэ да ыадьыан сөп, ол аата били бээлэрин нагрузкалаабыттар. Били хамсаабакка олорон олорумма эмискэ ол иһин дьэ дозированная ходьба итини бээлэрэ контролланыахтаахтар. Контроллара диэн боростой. Пульстарын кээмэйдиэхтээхтэр, давлениены кээмэйдиэхтээхтэр. Хамсаныы иннинэ. Онтон хамсанан бүтэн баран, эбэтэр хааман кэлэн бараннар, 10 мүнүүтэ спокойно олорон сынньаннылар. Ол кэнниттэн эмиэ хат кэмнииллэр пульстарын уонна давлениеларын. Ол пульстара уонна давлениелара бастакы били кээмэйдэммиттэригэр оннугар түһүөхтээх. Онно түспэт буолла ол аата кинилэр аһара хамсаммыттар. Ити курдук боростой итиннэ бэһэт быраас кини наблюдай дайдаана ирдэммэтэ. Бэйэлэрэ оннук. Оччоҕуна манна сааһыттан эмиэ тутулуга суох кэлэллэр буллаа диэххэ да. Ова. Ким баҕалаах сааһыттан тутулуга суох. Тутулуга ова. Сээп олус үчүгэй. Дьэ уонна тин биле билигин остеопороз иҥин диэн ити холобур элбэхти. Ити холобур уҥуох кэбирээһинэ диэн. Ол аата биһи уҥуохпутун эмиэ хамсанаммыт бөҕөргөтүөхтээхпит. Итиннэ туох буолар эбит? Сүһүөхтэрбитин хамнаттахпытына, активно хамнаттахпытына сүһүөх ыгыныаҕа элбиир. Ол элбээтэҕинэ сүһүөхпүтүгэр биһи осевой нагрузка биэрдэхпитинэ, дьэ оччоҕо туохпутугар ити уҥуохтарбытыгар аһылыга барар эбит. Үчүгэйдик Тиреш нөҥүө. Ол иһин дьэти курдук нагрузка чобуой биэрэн туран сүһүөхтэргэ ол аата то ли приседаниянан дуу хаампат дьоннорго или буоллаҕына хааман бэйэҥ ыйааһыҥҥа ити нагрузкалаан сүһүөххэр оҥороҥҥун ити курдук эһэ аһатыаххын сөп эбит да. Көрөөччүлэрбит кыттыһаллар Федот Павлович. Федот Павловичка ытык кырдьаҕаспытыгар, учууталбар барҕа махталбын тиэрдэбин диэн көрөөччүбүт суруйбут. Эн дьарыктарга сылдьар киһи баһылаах диэн. Аха, бу кэһэрэйдэххэ Анна Петрова диэн подпистаах. Уоннаттан Чөл, чэгиэн, дьэ уһун көхтөөх олох бу чаҕылхай холобурдара буолаҕыт. Онон элбэх бу Сахабыт сирин олохтоохторо бэйэлэрэ эмиэ бүгүн туһалаах иһитиннэриилэри истибиттэрэ буолуо диэн эрэнэбит. Уонна бу Федот Павлович төрүттээбит оскуолатыгар, бу ЛФК массаж оскуолатыгар дьарыктанын диэн ыҥырабыт. Аҕам саас чөл, чэгиэн уонна доруобай көхтөөх буоллаҕына биллэн турар барыта үчүгэй буолар буоллаа дибит да. Тэтиннэ кырдьаҕастары эрэ буолбакка эдэрдэри эмиэ ыҥырыам этэ. Тоҕо диэтэххэ бу сайдыы түмүгэр урбанизация кэмигэр да көмпүүтэргэ иҥин телефоҥҥа олорооччулар наһаа элбээтилэр да мин массааһынан дьарыктаммытым олох ырааттаҕа дии 38 сыл устата. Ол онно билигин уже нормальный бурдук эһэ көхсүлээх даже оҕолор суох буоллулар. Бүтүннүү бу курдук бүк түһэннэр, иҥиннэрэ, быччыҥнара иҥиннэрэ уже бүтүннүү күүрэн бараайдьар. Ол иһин мин сүбэлиэм этэ вообще нэһилиэнньэҕэ эдэр сааскытыттан хамсаныаххытын наада эбит диэн. Сөп. Онон дьэ чөл олох өйбүтүгэр санаабытыгар чэгиэн турук бэйэбит илиибитигэр манан биһиги биэрибит түмүктэнэр этэҥҥэ буоларын көрсөххө диэри.